uthathe uyolala emangcwabe ethi sona ikhula nawe lethu elikuba ukhula obabubi umane bukhula nawe so sakunike ngonje size kumfundisi size kumfundisi uSokhoyi sikumhlobo moleni ekhaya sibambe nje ababini size kumfundisi uSokhoyi ngathi sinayo sikumhlobo moleni ekhaya sikumhlobo moleni ekhaya sikumhlobo moleni ekhaya asikwazi uvana mondisi naye sikumhlobo moleni ekhaya sikumhlobo moleni ekhaya xesha konje imizuzu engama-22 ke ngoku bethile intsimbi yesibhozo xa kunjalo ke make siye kumfundisi uSokhoyi emva koko siphinde sibuye baphulaphula bamhlobo wenene apho sikhona sithi nje Abheli Khayeni uyabonwa uThixo uyabona uyayazi le nto uThixo Mfundisi wami mandibulise kubaphulaphula emakhaya uThixo ubuza umbuzo uKhayeli ngokumbona uKhaleli okokuba ikho lento imtyayo ngaphakathi uzama uThixo ukucombulula nokusindisa ngokukhulula uKhayeli kulento imtyayo kwesisenzo asenzileyo ewe bawo akambuzi uThixo okokuba uyenzele ntoni nalento uyenzileyo yintoni nale uyenzileyo akafuni isizathu ewe wenze into bengamele kongoba okokuba uyenzile uKhayeli kubuthume isono sakhe phambi kobuso bakho esangweni uThixo uyambona okokuba isono sakhe siyamdlandlethekisa simdla kancikane uthi intoni nale uyenzileyo uKhayeli yintoni nale uyenzileyo uKhayeli uThixo bazalwane ubiza uKhayeli umbuza lo mbuzo embona okokuba usengxakini le ngxaki kuye akakwazi ukuphuma kuye nangeli xesha uThixo ambuzayo umbuza efuna ukumsindisa kodwa endeni kokuba lo mzalwane aguquke kule nto ayibike kuThixo kokuba yintoni nale yenzileyo wakhetha lo mfo ukuba nerhatshi wakhetha lo mfo ukumphakamela uThixo wakhetha lo mfo ukuba likhuni yakubhaqwa isono sakho usenzileyo esimasikizi athi uThixo ngexesha akunikeza ithuba lokokuba uguquke kwisono senzileyo ungafuni noko ukusebenzisa elo thuba namhlanje uyabuza umshumelo kuba yintoni nale uyenzileyo Khayeli yintoni nale uyenzileyo Khayeli kumaxesha amaninzi zenziwa izinto ngabantu bekhona abanye kumayelenqe athola umntu athi qwaka athi abhubhe
ebhek umuntu athi mna akhangele zento ukuthula kwakho ekwazini kwakho iyelenqa lokubulala umkhosi kaThixo umntwana womntu ikwenza loo nto ungabi msulwa nawe noko ngoba ubukhona kuyelenqe nangona nje izandla zakho zingengcolwanga ubukhona wathula weqwaka emphulaphuli khawukhangela izandla zakho ukuba sinjani nam igazi lomntakwabo lathetha lavuka igazi selevuphile liyathetha igazi lomntu selengasakho liyathetha igazi lomntu selengasakho uthetha igazi ngoku lomfi ingebulukeshiyo ngoba bukhona ubomi ngapha kokufa ngoba igazi lakhe livukile uKhayeli yabuza umbuzo into nale Khayeli oyenzileyo into nale uyenzileyo phulaphuli kuquka kwisembo sakho osenzileyo ushele kuThixo uchaza isono sakho phambi koThixo philileyo uThixo simkhonzayo uThixo uxolelayo ufuna wena uThixo ngoba ibe nguvumayo uvume ngomlomo wakho uchaza okwenzileyo ukhangela ukuba uThixo akazuxolelana sungibona uphele wedwa ugqitywa sisono sungibona wedwa uphele wedwa ugqitywa sisikhalo nesijwili somntwana womntu ekhala nje nangexesha elingcwatyiwe igazi lakhe liyathetha madoda imvuselelo yomhlobo wenene Thixo unyaka makakufuthumalise nawe rhoqo ngecawe intsimbi yesi-7 malanga ukuya kwintsimbi yesi-9 uyamkhulula umntu nokubaxayiswa kunye nomfundisi uFaleni kwakunye noNomonde Vakalisa ngeli xesha ukhwazayo uthi mnanda Thixo ndayindileke into zokuzibulala apha ecaleni kwam ndisithi ndiyasixhoma ndaqonda uba ulijongile lelo xesha rhoqo ngecawe intsimbi yesi-7 malanga ukuya kwintsimbi yesi-9 ungamncami umhlobo wakho kumaxesha onke 88 to 106 xa kunjalo ke sibuyela kuwe Mthulaphuli sibuyela kuwe Mthulaphuli wenze ntoni sibuyela kuwe Mthulaphuli kamcenge sithuphi kamcenge lo mzuzu ngisathetha noNomonde apha ecaleni kamcenge sithilo mfundisi wami sithe asimcengi kakhulu sivula nje indlela amakaphumele kuyo ayazi oyenzileyo simvulela nje indlela uba uThixo amncothulula lamvila lobubi alenzileyo ukuze bese sinye isimo ngomso ngoba usathana uzamane ukutyikimbisela umnwe ngaloo uzawufuna ukwenza okuhle akusathana ukhumbule into wayenza kuMoses nathi Thixo khumbula lo muntu lo wabulala umuntu wamngcwaba eJiphethe akanawungena ezulwini utsho njalo usathana ungayilibala uzamane ukukhumbuza ungayilibala sakhumbuza usathana somane uya phambili athi ungayingamandla bakhona banoya ngamandla kodwa nothi abafana nawe ngoba wena sikhona isenzo wasenzayo sizobuza loo nto mphulaphuli womhlobo wenene ngokuhlwa nje uthi umbuzo wenze ntoni Khayeni kuAbheli wenze ntoni akasikhangeli ngathi ukhona khoyo sikumhlobo molweni ekhaya molweni tata kunjani siyaphila bawo ninjani nekhaya ndiyaphila nam hayi koliko nento enzayo mayero kodwa mna ndicela nje uthandazisa nothandazelo cela uthandazela isandla sam sibe msulwa nje kwinto endayenzayo nangona ndingento sixelisa izathu yes kodwa ndicela uthandazelwa baba no asifuni sizathu sifuna nje wena mzalwane umme phambi koThixo ukuze xa sithandaza sikubandakanye kulonto ukuze nobusathana ngomso uthi sakunika ithuba wanyamezela wafihla isono kuba ungumoni kakade uthi kusathana ndathetha noThixo esidlangalalini Nkosi bawo Nkosi. 'Nkosi bawo. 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 'Nkosi bawo.
ndikuve usithi abanye amakhaya dilikile azindonga baba bayayazi uba izandla zabo zathi nqa ekudilizeni ezo ndonga bayayazi loo nto leyo kodwa bonwabile apho bekhona bathexwaka bathe qwaka abathethi into kunjawunje ingathi akwenzeka nganto noba umntu umane phosiliso kwelaa khaya ikhona into ethi ngaphakathi ndinegalelo lamzuza indonga nje kodwa loo nto ayimthundezo kokuba makabheke ngaphambili ayothi kwelaa khaya kunje nje kuzindonga nje namhlanje ndinegalelo kule nto umbuzo ke namhlanje siza nawo wenze ntoni ngokathixo lo mbuzo ngokathixo kukhayeni wenze ntoni kumninawa wakho ngoba ikhona into yenzileyo uAbheli ebeqhela ubuya utheni engabuyanga namhlanje ebeqhela uhamba nawe utheni namhlanje ubuya wedwa ewulelo uAbheli kodwa igazi likaAbheli alilelanga ngoba alixolanga liyakhala wenze ntoni sizokuwe namhlanje singabi khona khoyo sikumhlobo umlene ekhaya Tata, umlene ekhaya tata, molo bawa ndilapha eNgcamakwa. Emgcwe. Tata, ndifuna ukonfesa kakhulu. Ndithi uxolo kulaa family. Imoto tata ndaye ndatshayisa umntu. Ndithi unxe ndiyazithoba apha Emgcwe eNgcamakwa. wamtshayisa bawo eyona ndikutyayo kuba nje lo mntu engasekho Akasekho tata. lo nto iyakutya nje entliziyweni yakho Iyandizinga tata. iyakutya loo nto Ngothu andilali. Andiyazi tata uba ndingathini. sibheke emthandazweni mzalwane yinjongo yale mini yanamhlanje leyo kanye uba emva koku ulale ewe baba injongo ileyo ngoba abaninzi mzalwane benza ngathi bayalala ngoba ngothu iba nguwe wedwa sikho thina ngothu iba nguwe wedwa asikho thina Ndiphangela kakubi tata. Thixo makakuphathe ngenceba mzalwane Ndiphangela kakubi. Nkosi tata. sibheke emthandazweni sabheke emthandazweni mele uphangele kakubi kumele banjalo sikhuphe mele aphangele kakubi Igazi liyathetha baba kumele nje igazi liyathetha mele ungeva kamandi mele ube nesazelo uba ungumntu umele kokuba nesazelo isikhalo sikhuphi uba ungumntu umele ukuba ngaphandle kokuba sowalahlekelwa bubuntu kodwa uba ungumntu usazi owakwenzayo umele kokuba nesazela namhlanje umele kuba nentloni umele kokuba uthulele nje buphele phakathi kobusuku buthongo ikuthatha ingqondo iyokubeka kulaa nto wayenzayo kulaa ndawo yeqhwayelo umele kufuduka wena ntokulelweyo ubheke kulaa ndawo eqhwayelo uzibone kakuhle umfanekiso wakho usenzoko wakwenzayo uthixo kubuza umbuzo wenze ntoni sithetha loo nto ngoba ubusuku xa ubona kula makhaya inkedama zelaa khaya zidlula phambi kwakho usazi okokuba bezinkedama nje namhlanje kukwisandla sam phakathi uthini wenze ntoni xa ubona abantwana belaa khaya betsala kanzima bambi baphulukana nabazali ababeqhela ubeka isonka etafuleni namhlanje batsala kanzima lowo wayebeka isonka akasekho ngenxa yakho wenze ntoni wemka ingagulanga wemka singamonganga wemka ngesandla somntu wenze ntoni mphulaphula madoda siza kuwe ke ngolo hlobo madoda eza ntsana zikhuphi Eza ntsana, bawo. zifinyele emlonyeni madoda ngenxa yendlala ngoba wena wangena kwelaa khaya ngemphumphulu wabulala umntu welaa khaya madoda ewethu uthixo ukhangela uthixo ukhangele namhlanje sikuwe ke namhlanje thixo uyayazi uba nguwe lowa sikuwe namhlanje thixo uyayazi uba nguwe basengakufumana
amapolisa namhlanje asengafumani amapolisa kodwa uThixo ukufumene yena fumene uthi nalapha ekuhlaleni abantu abakwaziyo mhlawumbi nabakuthembileyo bangamane ukuthi ayayifani nawe kodwa uThixo uyayazi okokuba nguwe lo ingafani nawe kodwa nguwe kanye ewe kona ukhangela kunesidima ukhangela kumhle ungena kuyenza into efana nalena kodwa uThixo uyayazi okokuba ebuhleni bakho nasekubukekeni kwakho kodwa nguwe lo mntu wayenza le nto isazela selikuwe mphulaphuli nguwe lo isazela selikuwe nawe uyayazi nguwe lo isazela sona sikoyiki sona lokuba ungaqothoze kancinane uzenze emhle ebantwini kodwa sona isazela siyakuxelela sikoyiki wasona uThixo njengoku odale kubuza uThixo ufuna ukukhupha komgodi kuwo uThixo ufuna ukukhupha komadu kuwo kunzima ukulala kunzima ukutya kunzima ukuvula amehlo ndifuna ukuthi kuwe ngawusuke kule ndawo kuyo indlela kuzusa kule meko kuyo bachazela abantu ukuba chazela uThixo ukuba yintoni le uyenzileyo uzokusinda ulawe kule meko uzibone kuyo ngokuhlwa nje heyi asikoyiki isazela sakho usisilanina sowunxibe kakuhle sowunxibe kakuhle uhlandile siyakukhulula sikuhambiseze sikuhambisa sisazela sowuvuke kusasa wahlamba mfundisi ewe buti ngathi uthambisana uthambisile madoda ubukho ngexesha kusenziwa elele nem ubukho kunjanjoku ubusazi into biza kwenzeka sozothusa ingathi akuyazi le nto yiza ngaphambili unikwe bakho ubunina ngoba ubukho nawe ungomnye wabo kulamhlanje nje uyagungqa kulamhlanje nje awonwabanga kulamhlanje nje unomsindo okhawulezayo isono sibothumile sona phambi kobuso bakho siyakukhumbuza ukuba ubukhona nawe ungomnye wabo mfundisi wami kulo nyaka uphelileyo siwuqukumbelayo luphelileyo ewe la madoda esalga ayichaza uba asondele ekhulwini amadoda abuleweyo bulewa ngabantu make sikhangele ingathi ukhona khoyo sikumhlaba moleni ekhaya molo tata ndiyakhathazeka ba ndiyakhathazeka ngoba xa ndijonga elalini andisafuneki nganto andisafuneki xa ndibonwa njengesigebenga elalini kuba wawenza intoni andiseyonto ebantwini bathi bandibona babona isigebenga ba kuba wena wawenza intoni uThixo mandincede andibande ngenceba andincede andikhuphe kule meko ba wawenza intoni wena mzalwane ndabulala umfana ba wabulala omnye umfana phaa elalini ndabulala umfana ba elalini ngoku ndiyabona uba phethe njani ya noqhawukile sivile ukubulala umuntu akubulala umuntu ngesikhalo kuphela uyambulala umuntu nangolwimi lwakho uyambulala umuntu nangemikhuba le yakho uyambulala umuntu ngale migudu yakho uyahlala intlanganiso sokubavikiva abonana abantu kodwa usezawume embuzweni akubuza uThixo sowedwa ukuba yintona le nto uyenzileyo iyazamazama ityelekeke kuhlasuku namhlanje nje ababulali bangene ngaphakathi etyeleni kaThixo babayivonyavonya bayisamacalonke kodwa uThixo akubuza namhlanje kokuba yintoni nale nto uyenzileyo yintoni nale nto uyenzileyo onale nto uyenzileyo sesiza kuyeka ke ngoku sawude sikuyeke mphulaphula omhlobo lena sakuyeka ke ngoku kodwa besivula isikroba befundisi bakho yabona xa ungumzali ubetha umntwana ubetha umntwana uye uvula indawo yozimela besivula isikroba sophuncuka besivula isikroba soba uThixo akuphuncule kule nto uzokwazi ulala uzokwazi ulala sabheka emthandazweni uzokwazi ulala uzokwazi ulala ngoba impinto owayenzayo imbi yona ubulelena wathabathana utubhalapho xhathwe khona igezekela bhoti nelakho ize
uyaqhathwa khona uyangenelwa bawo yize kuthixo umchazela uthixo okokuba uko konke okwenzile khona ukuze uzokuzuza uxolelo uzokuzuza uxole emphefumulweni wakho ngoba uyayazi into oyenzileyo nje kuwe isazela sakho siyakukhumbuza ngawuze kuthixo ke ngokomphulaphuli usichaze kuthixo wakho okokuba yintoni le nto uyenzileyo asifuna kwazi okokuba yinto lekwenza ukuthi mawuyenze le nto chaza le nto uyenzileyo ukuze uthixo akuncede ukuze uthixo akuncede sizama nje Kunjalo. ukuthula uxinzelelo ewe emagxeni wakho sizama nje ukuthula uxinzelelo emagxeni wakho ngoba igazi lika-Abeli liyakhala baba. igazi lika-Abeli sifuna mphulaphuli ngoba usuku uzohlaza isazela sakho phambi kokuba sona sikuhlaze ewe izosihlaza kuqala singekakuhlazi isazela sakho sivula lo nyoba namhlanje ngoba kule ndawo kuyo uyayazi okokuba wenza ntonina naxa uvuka kusasa nalapho uvela khona emveni kwemini nje nakula mizuzu phambi kokuba kufika ubuthongo ikhona into okukhumbuzayo okokuba ikhona into endayenzayo naxa uvukayo kusasa naxa ucanda kwizitalato ngakumbi kwesiya wenza kuswinto simane sikuxelela okokuba kwakulapha ngalaa mini yayiguwe kanye wenze ntoni igazi linamandla Scope bhuti igazi lomntu linamandla ungambulali umntu kodwa lona igazi linamandla lona yakulandela igazi linamandla lona bhuti xa kunjalo ke sobheka emthandazweni baphulaphuli bomhlobo wenene sobheka emthandazweni lilizwe linesibindi sokubulalana lizwe elinesibindi sokubulalana bafile abantwana babantu bebulawa ngabanye abantu abanesibindi sokwenza lo msebenzi bade baziwe bafuna abantu bokwenza le nto ndiyabazi apho behlala khona bangayenza le nto awu madoda sihlangule konke ndawo athi Davide donekuwe wedwa donile kakade athi Davide kodwa donekuwe wedwa akugqiba uqenga ugodo ukuyilalisa kwabandayo indoda ingenzangathi kodwa uThixo wamlandela ngomprofeti uNathan wade wethu uThixo uyayicaphukela into oyenzileyo kwinto zonke Davide uThixo uyayicaphukela into oyenzileyo imvuselelo yomhlobo wenene uThixo unyaka bakakufuthumalise nawe rhoqo ngecawe intsimbi yesixhenxe malanga ukuya kwintsimbi yesithoba uyamkhulula umntwana nokubaxayiswa kunye nomfundisi ufaleni kwakunye noNomonde Vakalisa ngeli xesha ukhwazayo uthi mnanda Thixo yayindileke into zokuzibulala apha ecaleni kwam ndisithi ndiyasixhoma ndaqonda uba ulijongile ngelo xesha rhoqo ngecawe intsimbi yesixhenxe malanga ukuya kwintsimbi yesithoba ungamncami Umhlobo wakho kumaxesha onke 88 to 106. xa kunjalo ke baphulaphuli bomhlobo wenene siyashwankathela ke ngoku sawucela nje uNomonde asenzele umthandazo omfutshane kodwa phambi koko befundisi bam siphaya kwimvuselelo yomhlobo wenene sabe siphaya imonti mfundisi wam sikwincwadi kaMateyu pha emonti isahluko sama22 kula vesi ya39 athi wona uze umthande ummelwane wakho njengoba uzithanda ngako. Thande nje ummelwane lapho sikhona befundisi bami. Uzuncede uthande ummelwane wakho ngolhlobo wena uzithanda ngalo. Kulingxaki sinayo befundisi bami ukungazithandi kwalo ekufuneka ethandile. Sinalo ngxaki yaye ngolo hlobo
awunawukwazi uthanda ummelwane wakho ngoba kunzima ukuthanda wena. Ngolo hlobo ke sabe sihamba nala ofisi kaNkulumbuso, mfundisi wami, sabe sihamba nala ofisi kaNkulumbuso siyothi kubo, ewethu senihambe madoda kodwa niyokukhumbuza isizwe simnyama sizithande, ngoba akho nto imbi njengoba umuntu omnyama kunzima ukumthanda umuntu omnyama ngoba kunzima ukuzithanda yena. Ingxaki lapho kunzima ukumthanda umuntu omnyama kuba wafundiswa ukuzicekisa yena. Ngoko ke siyakhona ukuthi ewethu uzuthanda ummelwane wakho kodwa phambi koba umthande ummelwane wakho awuthande wena kuqala, ngoba uluthando ekumele uzithande ngalo luthando ekumele uthande ngalo ummelwane wakho. Xa ungazithandi wena uyakumthanda njani omnye umntu? Kuba ingxaki lapho umuntu omnyama wafundiswa ukuzicekisa. Siluhlanga oluzicekisayo ngoba safundiswa ukuba thina siyinto engento. Xa sihamba nala ofisi kaNkulumbuso uMabuyane, sabe sihamba nala ofisi kaNkulumbuso uMabuyane siyokuthi into zakuthi senike nifundise abantu abamnyama ukuzithanda. Fundisa abantu abamnyama nincothulula mvila lokuzicekisa ngoba siredi thina abantu abamnyama siredi uba sizicekise ngoba safundiswa loo nto zinhlaba zethu. Baseke emthandazweni mondesi sibeke ndlela amaxhoba angokhayeni ebeze phambi koThixo namhlanje sithi lo ukhululayo akakhululi. Bawethu ulungile, bawethu ungcwele, akekho uThixo ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Somandla sisondela kuwe ngalenjikalanga, sisondeza abantwana bakho uThixo wethu olungileyo. Beyithethile imbilini yabo Thixo namandla wonke, inye into esiyaziyo into okokubana wena awuthuki into Thixo namandla wonke, wawukhona ngalamini kusenzeka Thixo namandla wonke. Kodwa ke bawo wethu siyazi uba nguThixo oxolelayo xa sivumayo iziphoso nezigqitho zethu. Banikeze uxolo ke Thixo wethu namandla onke, banikeze ke somandla uxolo olungapha kokuqonda ke bawo wethu. Bancede empilweni yabo ke Thixo olungileyo. Bakhona bathethilayo besithi abasakwazi nophangela Thixo namandla onke, ngenelela somandla empilweni yabo. Indlebe yakho ayikokude, ubingengevi somandla ingalo yakho ayimfutshane ngibingefikeleli. Wena wozela ulali ngomgcini kaSarayeli Thixo namandla onke. Siyazi into okokubana basengabo abantwana bakho Thixo namandla onke, ukhona ongakwazanga ukungena othethe kabuhlungu ke bawo wethu esithi watya abazali bakhe wathwala ngabo ngenxa yokuthanda imali. Somandla nguThixo obonayo ke somandla, bona uNkulunkulu wethu namandla onke nakwelo khaya babizele basondezele kuwe Thixo namandla onke, ngoba into abayidingayo bubuhlobo kunye nawe Thixo namandla onke. Into abayidingayo is to have an encounter with you Thixo wethu namandla onke. Into abayidingayo imfudumalo somandla ivela kuwe Thixo wethu namandla onke, sisiqinisekiso sothando lwakho Thixo namandla onke. Into abayidingayo Thixo ukuba convinced into okokubana ngenene baxolelekile somandla, bandwendwele kumakhaya ngamakhaya nabangakwazanga ngena Thixo wethu namandla onke emoyeni. Somandla siyababeka sibasondeza kuwe Thixo namandla onke. Uthe wena xa abo bebizwa ngegama lam beguquka kwizinto zabo ezimbi abazenzileyo bafune ubuso bam, mna ndinguThixo ndakuva ndisemazulu ndiphilise izwe labo. Somandla kuqala kokuphila koMzantsi Afrika oku, kuqala Thixo namandla onke kokuvela kokukhanya kusuku bomnyama. Somandla sibulela isibindi othe wabanikeza sona, sibulela Thixo namandla onke ukubaphakamisa Thixo namandla onke bathathe step somandla of boldness, besukuma bevuma izono zabo Thixo namandla onke. Bathande ke somandla bamkele kwakhona Thixo olungileyo, ubosula inyembezi ubaqinise. Sibeka namaxhoba abo Thixo namandla onke, siyazi into okokubana awalibalanga ke mzali wethu. Akekho uThixo njengawe ke bawo wethu, akekho uThixo ongalinganiswa nawe. Somandla siyakuqa siyancipha ukuze wande
unyalasa Thixo lamandla onke kula makhaya, unyalase eMzantsi Afrika somandla, unyalase kula makhaya uyenze yakho intando somandla against our will. We love you somandla, we love you dear Lord. Siyakuphakamisa sithi akekho uThixo ofana nawe ngale njikalanga. Siyabulela ngale nkonzo ke Thixo lamandla onke oyenze namhlanje bingokukwenza kwakho somandla, sibele ubuncuko bakho, sibele ukuthembeka kwakho ngalowo wasifileyo ngeyesu Kristu inkosi yethu, amen. Kusibonisa Nkosi kakhulu, siyabulela ke sisi, siyabulela ke dadewethu. Bafundisi bami, siyabulela kakhulu ngokusixhasa namhlanje kule mbuselelo yomhlobo wenene. Andazi sikhuphi ndibona umfundisi uMakhananda apha. Kudala izama ukufona. Andazi. Ompi. Makhananda Makhananda lo wethu kwalapha eKapa. Not a prefix. Okay. Asinawuthetha ngo-prefix. Yenzakala. Makhana prefix akananda noyifunda. Into prefix. Ngakumbi isihlobo zethu sangazifuna uThixo ubakhanyisele kosilungileyo ngalukazi lwakho ngacimiyo. Siribabala nkosi Yesu Kristu uthando lwakho Thixo ubudlamo wengcwele mafuhlele kulisonke emakhayeni ethu ngoku naphakade. Amen.